Mae gan bawb yr hawl i deimlo'n ddiogel ac yn gynnes a theimlo bod rhywun yn gofalu amdano ni. Ond weithiau mae pethau'n medru digwydd i ni neu i bobl eraill ac mae hynny'n gwneud i ni deimlo'n drist, yn ofnus neu'n bryderus. Efallai dy fod ti neu rhywun rwyt ti'n ei adnabod yn teimlo ar y cyrion. Neu efallai dy fod yn adnabod rhywun sydd ddim yn cael gofal cystal ag y dylai. Mae rhai pethau'n anodd ei gweld, beth pe bai rhywun yn cael ei fwlio ar-lein, neu'n teimlo dydy o ddim eisiau bod gartref. Efallai dy fod ti, neu rhywun rwyt ti'n ei adnabod yn teimlo dwyt ti ddim yn ddigon da. Mae hi'n iawn i ti deimlo'r emosiynau yma o dro i dro, ond mae hi'n bwysig i ti deimlo'n hapus y ran fwyaf o'r amser efo dy deulu a dy ffrindiau. Os wyt ti'n teimlo'n ofnus, yn drist neu'n ddig ynglyn â rhywbeth, neu os wyt ti'n poeni am rhywun arall, cofia bod yna bobl wrth law i wrando arno ti bob amser. Chwilio am rhywun rwyt ti'n ei hoffi ac yn ei drystio. Gall fod yn aelod o dy deulu, yn athro neu'n athrawes, yn ffrind, neu hyd yn oed yn gymydog. Mi fedri di hyd yn oed siarad yn breifat efo rhywun ar y ffôn. Rho wybod i rhywun, mae gan bawb yr hawl i gael cyfle i sereni. Ffonia Childline ar 0800 1111 neu siarada efo rhywun rwyt ti'n ei drystio.